Hmm. Halo, hari ini kita mau prank orang Brookhaven menjadi laki-laki. Nah, ada cu. Aduh. Nah, ini dia. Oke, itu sudah masuk, cu. Nah, oke, kita udah masuk. Masuk. Jaga kau. Tapi kita invest. Harus pakai apa? Cewek. Sabar. Oke dah. Nah, soalnya aku pakai sphere. Tuh. Ya udah deh, aku pakai yang di sini aja. Nah, prank kita prank kita sudah mulai. Mei, botak kah? Ada loh ini rambutnya. Kemana rambutnya? Ih, koreknya nggak boleh gitu cuy. Sabar. Wah, saya power dulu. Kalau botak kayak gini, mana paten itu orang punya rambut. Masa gue nggak punya rambut? Ya udah deh, nggak apa-apa, aku di sini dulu. Apa halan nasib kau? Udah deh, nggak apa-apa. Jalan-jalan dulu Kok dia nggak pakai baju sih, kan kocak. Oke, kita mulai pranknya. Jomblo Epi. Kita prank ya. Iya, kamu keep you sama urusan orang lain. Berjaga-jagalah kamu. Gak enak kok ya. Cuy. Masalahnya gue lagi gabut. Ayo, siapa yang mau? Ya, kamu tampak punya dia. Lempar.
Aku malu banget. Aku aja dulu.
Aduh, kenapa lah jadi menanya kayak ginian, weh, mengganggu rencana orang.